Abis die makan semua. Nih, tuh makan semua. Makan semua, Ini makan semua nih. Makan semua harta gue. Oh. Langsung dia tinggal lari. Dia kawin, dia tinggal lari. Dia Rin lagi dulu emang kawin sama anak perawan. Mamang nih. Iya. Terus sekarang bandanya dibawa lari mobil. Akhirnya. Ke atas dahan, mari-mari, kasih hati, aku rindu kepada Tuhan. Suaramu elok, tak bandingan, suaramu nyaring, lagu merdu. Ha, ha, ha. Ah, gue siram. Men. Manggil orang kayak orang marah. Pan sih sama Pak RT tumben-tumbenan. Lu kenal gak nih? Cing lo. Cing. Wah, Anjing ini. Cing, cing bangun punya keder, Cing. Enggak, Rin, minta diantarin apa sama bapak rumah. Ini Cing, di mana ketemu Pak Hansip sama Bapak RT? Di kelurahan, Cing nanya. Waduh, Pak Hansip, Hah? ini Cing saya. Cing lu? Cing saya ini. Ya, tapi jangan dikocok begitu, dia mati di tangan, ntar. Orang kalau kangen apa ngurus? Bagus, bagus. Rin, badan lu cakep banget, Rin. Iya, ya Pak. Lu Banget. makan mulu di sini, Cing, rumah Pak Amir. Sering soalnya sering makan, bayar kagak. Masa rumah dundungan bayar? Ngomong-ngomong, Cing, naik apa? Jalan, diajak jalan tuh sama Pak Hansip. Jalan, Pak Hansip mah. Kenapa? Dari rumah jalan. Ada rumah mah naik mobil. Kirain jalan. Naik mobil. Ngomong-ngomong ada kabar apa kali, Cing? Begini, Ci, Rin. Kenapa? Masa lu dipanggil encing? Orang manggil itu encing maksudnya datang kemari gitu, Ya udah bego. tua wajar Begini, dah. Rin. Gua nih ada amanat dari mamang lu. Iya. Sekarang mamang lu udah lama nggak ada. Jadi ini gua menyerahin ini surat nih, surat warisan. Ada amanat gua kalau nggak disampaikan kan nggak baik. Oh, mamang. Oh. Oh, warisan ini, Cing. Iya, gua nggak ada lagi saudara, cuma satu-satunya lu doang. Nanti kalau gua tutup mata, Ponakan. Iya, kalau encing tutup mata jadi kagak yang munyain. Iya. Mamang ada segitunya. Iya, emang mamang lu udah. Saya sama Pak Hansip, Pak RT, sering ngirimin duit, sering apa juga dulu lagi pada waktu rezeki saya ada mendingan. Enggak, bukan ngarepin ginian, Cing. Ya, habisnya ini siapa yang megang kalau bukannya elu? Kalau bukan saya. Iya. Tuh. Makanya Pak RT, Pak Hansip nggak boleh sombong sama saya. Datangnya ke kelurahan. Lah. Begitu datang kelurahan, nanya-nanyain elu. Nanyain saya? Katanya menganukan waris. Iya, ini suratnya. Begitu mamang lu meninggal, jadi ini ke siapa lagi? Anak nggak punya katanya. Ya, saya doang ponakannya. Ya, kalau bukan lu siapa lagi? Lah iya, saya ponakannya. Ngomongnya begitu tadi sono. Awam. Makanya nih satu keuntungan besar orang akur sama saudara, ya kan? Iya. Buktinya mamang lu meninggal masih diingat, dibawa ke dikasih. Padahal apa sih? Saya bukan saya ngomongin. Sekalipun memang saya sering ngirimin dari sini, kadang-kadang biar kecil saya kirimin mamang saya mencing. Maksudnya bukan ngarepin ginian. Karena saya orang tua saya udah kagak ada, yang ada encing. Sebaliknya imbalannya saya dikasih surat warisan. Coba kali ini baca. Pokoknya Cing, ini bener-bener mamanya ngasih, Cing. Alhamdulillah, Cing. Ayo, gue baca soalnya lu kan biar katanya ngomongnya banyak tapi kan nggak sekolah kan. Ya mana bener dulu saya kagak sekolah. Kan gue udah bilangin pendidikan tuh penting. Ya, makanya, Pak. Jadi kalau kita pintar kita nggak bisa dibodohin orang, Rin. Tapi saya biar kagak sekolah, warisan udah dapat warisan. Warisan, tapi mendingan lu ambil yang orang dekat rumah gua. Siapa? Warisin. Coba nih, warisinnya kalau nggak ada gua, lu mau cabutan malu, untung ada gua. Iya, gua langsung baca surat. Kagak, gua membuka aja sini, gua melihat. Gua bisa baca dari mana sekarang belum? Itu ngapain dilihat-lihat? Oh, no, ada RT, RT aja kasih. Pak RT, tuh, maaf RT, tolong bacain Pak RT. Tuh, ini apaan ini? Gua, ini namanya engkongnya setempel. Apa? Kacamatanya ada dua. Kacamatanya Lah banyak. kantongin aja jadi gua di puncak. Terbalik itu. Terbalik. Ini dia kayak yang di pom bensin sih, sebagai kacamata sekali tujuh. Dagang kacamata kali. Keponakan gua Nirin. Tuh saya berarti saya. Keponakan dia Nirin. Iya saya berarti saya. Lantaran nggak ada keturunan gua yang lain. Iya. Kecuali lu. Gak, ilah ditunjuk orang. Jangan pakai dicolok, Pak RT. Bersama surat ini, kepengen gua warisin sama Nirin. Nih, tuh, sama keturunan gua, sama keturunan. Ya. Berarti saya. Makasih, Cing, makasih, Cing, makasih. Ya. Seperti asal lu tahu. Bapak dia emang tahu dari mana orang belum dibaca. Asal lu tahu. Iya, Nih, ya enggak? Orang kata iya. Lu gue kawinin. Gua dikawinin. Emang anak perawan. Gua bagus Rin, berarti ada. Abis dia makan semua. Nih, tuh makan semua. Oh, makan semua, ini makan semua nih. Makan semua harta gue. Oh. Langsung dia tinggal lari. Dia kawin, dia tinggal lari. Oh, dia Rin lagi dulu emang kawin sama anak perawan. Mamang nih. Iya. Terus sekarang bandanya dibawa lari mobil. Akhirnya dia sakit jantung. Putus lantaran jantung. Banyak utang. Banyak utang. Iya. Begitu bininya perawan lari, dia putus jantung. Begitu dia habis kawin, ya enggak sama perawan, perawan lari, akhirnya dia sakit jantung. Sakit jantung. Ya enggak? Mamang sakit jantung, Cing. Iya. Lantaran dia banyak utang. Mamang betul. Mamang. Iya. Lantaran dia banyak utang akhirnya punya penyakit jantung. Ini lagi baca surat apa puisi? Iya. Daripada gua. Ini enggak? Apa nih? Nggak tahu. Situ yang baca kita yang ditanya. Daripada gua keburu mati. Iya. Itu makanya ini hari gue bikin tuh surat warisan buat lu, Rin. Nah, tuh bener. Wah, terima kasih, Mang. Terima kasih. Akhirnya gue bikin surat warisan buat lu, Rin. Iya, apa? Sebagai satu-satunya keponakan gua. Gua minta itu, enggak? Iya. Supaya ikhlas. Lu ikhlas, biar ridho maksudnya. Ridho. Saya terima, Mang. Saya terima. Untung gue ame Pak Robin jumlah utang gua sama utang apa untung? Utang gua sama Pak Robin, ya enggak? Iya. Jumlahnya enggak banyak, Rin. Oh. Cuma 20 juta. Wah. Ini 20 juta. Ya, supaya ini waris ini supaya diberesin ini. 20 juta. 20 juta. Jadi terus nah, daripada gua punya utang banyak maksudnya nih, Pak Robin lebih baik bagaimana caranya lu beresin. Nah, jadi lu yang ngambokin gitu. Ini kagak tahu mamang lu punya utang. Ini warisan utang, Cing. Ya orang Cing mah nggak buka-buka suratnya nggak tahu. Lah Cing tega amat, Cing. 20 juta boro-boro, saya kenal 20 juta, sejuta aja gua belum pernah megang, Cing. Lu saksi. Ya. Saksi ini supaya tantangan lu juga. Itu nyaksiin. Udah dah Pak RT, udah dah. Dia ada saksi-saksi segala. Ini mamang meninggal, jadi mamang mati ninggalin utang. Iya. Mamang nggak bisa bayar, jangan apa ini diserahin saya. Iya. Diwarisin ke saya. Lu suruh bayarin. Bayarin utang. Ya, iya. Ini ya Pak RT. Ya, kita namanya kalau masih ada ponakan masih bagus. Masih bagus. Iya, enak. Namanya. Bagus-bagus aja. Masih kan bertanggung jawab. Iya. Tanggung jawab sama juga bisa bayar duit dari mana? Udah pokoknya mengenai persoalan ini, ya, gua antar udah, gua bacain udah, semua segala udah komplit ya enggak, Li? Iya. Mari. Mau kemana Pak RT? Kalau gitu gua permisi, gua mah ada urusan di kelurahan, banyak kerjaan gua. Ini ngomong mau kemana? Pulang. Pulang gua mah. Ini bagaimana ini? Gimana urusan? Bukan urusan gua. Tuh, ya. Ya, ya. Pak RT ini bagaimana ini? Urusan lu. Ya, gila. Sekarang lu ini surat udah pegang warisan. Sekarang gua mau pulang nih. Lencing mau pulang kayak mana kayak ini, Cing ini bawa pulang apa jadi serahin saya? Emang bakal elu, emang urusan elu. Mamang kawin sama perawan. Keluaran sono kemari kawin kawin amanya kagak seimbang. Bandanya habis punya utang. Saya dibebanin utang di mana duit 20 juta. Sekarang gua mau pulang. Dia mau pulang dia mau kanyut ke suara tengan. Duit nggak bakal ongkos gua. Boro-boro. Ongkos.